Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di punguanta dison, di pinompar ni ompunta Raja Sonang. Na adong na maringanan manang na mangaranto hita. Di hamuna naposo ni Raja Sonang, tangkas do sungkunonku tu hamuna, di hamu panitia. Apa tu ma antong hita na mardos ni roha dison. Di nunga rade rohamuna na laho mulanta nama torop ni gondangta apala di tingki on. Gabe ma tutu jala horas. Amang pande nami na malo. Nunga marade hamu amang. Mauliate ma tutu amang pande nami na malo. Amang raja, amang pande nami na malo. Dipatupa hami dison pinggan na hot di hundulanna. Na marisi ma antong boras na pir, parbue na pir, na marmiak-miak, nang dohot ringgit sitio soara na pinungka ni pamarentanta. Pasahaton nami ma antong tu hamuna. Gabe ma jala horas di hamu tutu amang raja nami. Dison dipasahat hamu tu hami pinggan na hot di hundulanna. Asa sitangkasna nian amang raja nami diboto hami jala diboto angka raja na liat na lolo. Dia do laklakna, dia do unokna, dia do hatana, dia do na nidokna, tangkas ma hatahon hamu raja nami. Gabe ma tutu jala horas. Nunga tangkas hita marsisungkunan, di hami tutu songon panungkunan nami do antong i tu hamuna amang pande nami na malo. Di na manghalashon hami ulaon ulang tahun pa-31-hon saluhutna naposo ni Raja Sonang, pinompar ni ompu nami. Nunga dibereng hamu hami marliat-liat dison. Asa liat ma antong parhorasan, liat panggabean di hami amang pande nami na malo. Asa Tuhan na manghorasi amang pande nami na malo. Pasahaton nami do antong i tu hamuna asa dohot hamu na laho manghalashon. Amang pande nami na malo, ibaen ni roha nami tu apala di tingki on tu jolomuna na laho pasahathon i. Tarsongon i ma boa-boa nami amang pande nami na malo. Gabe ma jala horas tutu amang raja nami. Nunga tangkas tutu dipasahat hamu tu hami, dipajagar hamu hami na niontangmuna. Asa sahat ma tutu songon nidok ni natuatua, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat ma hita ganup horas, sai sahat ma panggabean, sahat parhorasan. Suang songon i ma tutu nang di hami pe, asa tutu margogo hami, sai manghorasi ma angka siala ni ompunta sitolu-tubu, manghorasi ma parhorasan jala panggabean ma na dipasahatmuna tu hami, pinggan na hot di hundulanna. Suang songon i ma nang hamu raja nami, asa nian di tangiang nami, asa tiur ulaonta on di bagasan dua ari on, nang hami pe margogo ma tutu mangido tu Amanta Pardenggan-Basa i, asa boi hami margogo tutu mangulahon gonsi-gonsi nami on di bagasan dua ari on. Jadi asa toho ma tutu songon nidok ni ompunta sijolo-jolo tubu, ompunta na parjolo martonggo siala gundi, na pinungka ni parjolo i do intunan ni hita na pudi. Jadi on pe amang raja nami, nunga tangkas dipasahat hamu tu hami pinggan na hot di hundulanna on, nunga dijalo hami dohot las ni roha. Suang songon i ma tutu nang di hita pe pargonsi, nunga patarta hita jala tangkas tabege di hata ni rajanta Raja Hasuhuton. Asa nenget ma hita unang tartuktuk, jala nenget unang tarrobung. Tonggonan nami gonsi-gonsi on tu Amanta Pardenggan-Basa, songon dalan nami mangido jala mandok mauliate tu Amanta Pardenggan-Basa i, asa dipargogoi hami, suang songon i nang di ulaonta on asa sahat na uli, sahat na denggan di sangkap ni rohanta. Antong songon i ma didok roha nami, amang raja nami, dung sae annon gondang Sipitu Ngombas on, i pe muse asa pangido hamu muse gondang na las tortoronmuna. Jadi di gondang Sipitu Ngombas on, menak ma hamu di ingananmuna, ndang pola mangurut. Dung sae pe annon gondang Sipitu Ngombas i, baru pe pangido hamu ma gondang na las tortoronmuna. Songon i ma roha nami, amang raja nami. Mauliate ma amang, antong i amang pande nami na malo, anggiat ma martinangi Ompunta na martua Debata. I ma sude pinompar ni ompu nami Raja Sonang na adong di Batam on. Asa tangkas ma antong sombaon nami Amanta na martua Debata. Anggiat ma digomgomi jala dipatiur ma antong ulaon ni naposo Raja Sonang. Di tingki on di na mamulai hami sahat tu na majungi marsogot. Antong amang pande nami na malo, alualuhon hamu ma jo amang tu Tuhan Debata sitompa langit dohot tano. Mauliate ma amang pande nami na malo, nunga dialualuhon hamu tu Amanta na martua Debata. Alualuhon hamu ma muse tu sude angka na badia, nang tu sude angka pangula ni huria, nang tu sude angka na manggomgom hamu, asa tung tiur ulaon ni naposo Raja Sonang na adong di Kota Batam. Gabe ma jala horas nunga denggan dioloi hamu, dioloi hamu amang pande nami pangulaon nami. Amang pande nami, tangkas ma antong pangidoan nami apala di tingki on. Asa denggan do hami tutu marnatua-tua, nang dohot inanta soripada, dohot sude angka natua-tua nami nang di sahala ni ompu nami, Ompu Raja Sonang. Mauliate ma amang pande nami na malo, songon nidok ni natua-tua, tangan do botohon, ujungna jari-jari. Dison hami amang pande nami na malo, di na naeng mulaon nami ma antong tingki on, asa denggan ma antong mulaon nami. Asa baen hamu ma amang gondang mula-mula. Mauliate ma amang pande nami na malo, nunga dibaen hamu gondang mula-mula i. Amang pande nami na malo, di apala nami Amanta na martua Debata, tarlumobi di angka natua-tua nami na liat na lolo, nang di sude na adong di pogu ni alaman on. Asa denggan sombaon nami amang pande nami na malo, hamu ma jo amang gondang somba. Mauliate ma amang pande nami na malo. Dibaen hamu tutu gondang somba i amang pande nami na malo. Songon nidok ni natua-tua, dohonon nami, eme sitamba tua ma antong parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, horas ma hita luhutna diparorot. Mangaliat ma hami di apala ni tingki on. Asa liat ma antong parhorasan, liat panggabean tinumpak ni Amanta na martua Debata. Asa boi on gabe mangaliathon na uli, mangaliathon na denggan di angka ari na naeng ro. Baen hamu ma jo amang gondang liat-liat i. Jala amang pande nami na malo, nunga dibaen hamu amang gondang liat-liat i. Asa liat ma tutu parhorasan, liat ma panggabean di hami nang tarlumobi di naposo ni Raja Sonang nang di Kota Batam on. Hami tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma antong dipatiur ulaon on sahat tu na marsogot di angka cuaca dohot angka sonang so ribo-riboan, jala boi ma antong dohonon asa anggiat hami marlas ni roha di apala ulang tahun pa-31 on. Amang pande nami na malo, mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate pasahaton nami tu hamuna. Nunga tangkas di apala di tingki on, dimulai hami tortor nami di pangidoan nami tu hamuna, jala denggan do antong dioloi hamu. Anggiat ma tutu Tuhan i na martinangi marbinege di angka pangidoan nami. Sudena angka pinarsinta ni naposo on, anggiat boi nian on, boi gabe naposo sitiruon di angka masyarakat naposo na adong di Kota Batam on. Nang di angka ari na naeng ro angka na so dapot karejo nian angka naposo on, boi ma dapot karejo. Di angka na naeng porlu di angka parrongkap ni tondi on, anggiat ma Tuhan na mangalean di angka na naeng ro. Nang songon i amang pande nami na malo, asa sahat ma na uli sahat na denggan, sahat ma tutu hami tu parhorasan. Baen hamu ma jo amang gondang hasahatan i, padomu ma tu sitio-tio i.